Wel, prynawn da bawb, croeso i sesiwn cyntaf e-hangu Gorwelion Sêr Seibr Dylunio a Diogelu. Siwan Richards o e-sgol ydw i ac yn ymuno gyda fi heddi mae Meredudd Jones a mae Meredydd yn arbenigwr addysgwr Adobe. Ydw i wedi cael hwnna'n iawn nawr, O, Meredydd? ie, rhywbeth tebyg. Ie, Rhywbeth ie. yna. Lyfli. Mae'r sesiwn yma yn arbennig ar eich cyfyrchu ddysgwyr talentog blynyddoedd 5 a 6 i danio'ch filfrydedd a meithrin hyder mewn dylunio a diogelu. Nawr te, ni'n lwcus iawn yn y modiwl Sêr Seibr tro hyn o gael cwmni Meredydd am 3 sesiwn yn gweithio ar Adobe ac hefyd wedyn Technocamps am 1 sesiwn gyda Diogelu. Mae'r camerâu, y meicroffonnau a'r chat i ffwrdd ar eich ochr chi yn ystod y sesiwn a bydd yn cael ei recordio. Byddwn ni'n gwneud y cyfan ar Adobe heddi. Felly, ar y nodyn hynny, sa'n ni siarad mwy, Meredydd, na i drosglwyddo i ti. Siwr i ti prawn ma. Ie, da iawn, diolch yn fawr ti Siwan. Ie, croeso bawb, gobeithio bod chi'n eistedd gyfforddus, bod chi wedi mewn gofnodi i hwb a bod chi wedi clicio ar yr eicon di gydag eicon Adobe Express yr A liwgar mwyn cyrraedd y dudalen cartref. Felly na i rannu fy sgrin i nawr fel bod chi'n gallu gweld yr un golwg. A croeso, fi'n gwybod mae rai ysgolion yn ymuno gyda ni prawn yma sydd wedi hefyd yn dod i'n gwersi byw reolaidd ni, felly croeso i chi, yr cwpl wedi gweud bod nhw'n mynd i ddod, felly mae hwnna'n gret bod chi'n ymuno gyda ni fan hyn hefyd. Right, wel dyma ni ar dudalen cartref Adobe Express. Nawr, y peth cyntaf fi'n mynd i wneud yw newid yr iaith o Saesneg draw i'r Gymraeg, achos ar hyn o bryd mae Express yn siarad Saesneg gyda fi. Felly, dewch i ni gael newid iaith Express. Nawr, os mae'ch Express chi'n Gymraeg yn barod, achos mae'n cofio beth bynnag i chi wedi gadael arno, yna sy'n eisiau chi wneud dim byd fan hyn, llwch chi eistedd nôl ac ymlacio fan hyn tra bod ni newid yn iaith. Felly, i newid Express draw i'r Gymraeg, na gyd sy'n rhaid chi wneud, yw clicio yn y cornel top ochr dde ar yr avatar lliwgar drws nesaf i'r gloch. Nawr, ar y cyfrifon hwb, mae'r reina fel arfer yn rhyw liw glas golau. Felly, cliciwch ar yr avatar na, cornel top ochr dde, ac yna dewis settings o'r ddewislen. A bydd hwnna'n agor y ffenest gosodiadau, y ffenest settings i fyny i chi. Ac yn y ffenest na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio ar y gwymplen gynta sydd ar top y ffenest, a welwch chi hwnna reit ar dop y restr ble mae'n heiddi bod Cymraeg. Felly, newidwch hwnna, cael ffenest bach gosodiadau yma lawr, a dyna ni nawr yn defnyddio Adobe Express yn y Gymraeg. Wel, heddi, i ni'n mynd i fod yn gwneud ychydig bach o arlunio ac animeiddio. A ni'n mynd i fod yn dysgu am sut mae animeiddiadau yn gallu eistedd o fewn animeiddiadau eraill, gan ddefnyddio dolenni neu looping yn Saesneg. Right, wel, mwyn wneud hynny, mae rhaid i ni greu yn asedau. Cyn creu animeiddiad, mae rhaid i chi greu y delweddau i chi mynd i animeiddio nhw. Felly, dewch i ni gael mynd i arlunio o fewn Adobe Express. Felly, ar dudalen cartref, sgroliwch lawr, nes bod chi'n gweld y cerdyn lliw oren gyda robot lliwgar yna fe, sy'n dweud creu llun. Rhowch glic i hwnna, a bydd hwnna'n agor app arlunio Adobe i fyny. Nawr, mae Siwan yn neud o'n fyd, felly ni'n mynd i fod yn bwrw nôl i sgrin Siwan nawr ac yn y man, i gael gweld sut ti'n dod mlaen gyda hwn. Ie. Ti'n edrych yn gyffroes iawn am hwnna, Siwan. Fi yn rili gyffroes. Fi ar y dudalen cywir fi'n credu, so fi'n barod i fynd. Gret, right. Nawr te, dewch i ni gael dechrau bant gyda cefndir. Iawn, mae eisiau cefndir yno ni ar gyfer ein animeiddiad. Dyw'r cefndir yma ddim yn mynd i symud, mae jyst yn mynd i fod fel cefnlen. Chi'n bod os ych chi'n mynd i weld yn pantomime, a mae nhw llen yn hongian yng nghefn y llwyfan fel cefnlen llonydd. Right. Nawr i fi moyn creu golygfa machlud yr haul fan hyn dros y môr. Felly, i wneud hynny, dewch draw i'r cornel top ochr chwith ble mae'n gweud brwsh. Cliciwch ar y brwsh. A i ni moyn y brwsh argraffiadaeth Ffrenig. Nawr, mae hwnna yn y set brushes defnyddiau celf. Chi'n gweld, mae ydych chi wahanol setiau o brushes fan hyn, sylfaenol, amryliw, defnyddiau celf, addurniadol. Felly, cliciwch ar defnyddiau celf. Ac yna, llwch chi sgrolio lawr ychydig a welwch chi'r un yma, argraffiadaeth Ffrengig. Right, felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A beth yw'n i wneud yw dechrau creu'r machlud haul yma. Wel, right ar dop
te, reit o'r dop yr awyr, i ni'n mynd i gael paint coch, achos bod yr haul yn machlud. Felly, yn y pot paint sydd da ni, dwi'n clicio ar y paint lliw coch, a dewch i ni gael dod â maint y brwsh yr holl ffordd i fyny i'r top, y maint brwsh mwyaf posib. Dyma ni, reit lan y top, paint coch a'r brwsh argraffiadaeth Ffrengig. A be fi'n ni'n neud yw just llusgo ar draws top y canfas cwpl o weithiau. A fe welwch chi bod y brwsh yma yn un prydferth iawn sy'n defnyddio gwahanol fathau o liwiau a mae gweadau diddorol dy fe hefyd. Nawr, os ych chi'n gwneud unrhyw gamgymeriad, gwydwch bod chi yn llithro a up a days yn gwneud rhywbeth fel yna ar ddamwain, pidwch y phoeni, mae ydych chi fotwm ar y top fan hyn, dad wneud, allwch chi ddad wneud unrhyw gamgymeriad. O, lycan ni gael un o'r eina yn bywyd go iawn. Ti'n bod, Siwan? Smashes i glas neithwr yn agor y cwpwrdd. Lycan ni sy'n ni'n gallu dad wneud hwnna. A neis, dim os. Right. Nesa te. Dewch i ni gael meddwl, ni'n mynd i gael rhywbeth o raddliw fan hyn. Ni'n mynd i gael graddliw o goch i felyn. Felly rhywbeth felly rhwng coch a melyn yw oren. Felly fi'n mynd i ddod draw i'r pot paint. A i fi tro ma, mynd i ddewis y paint oren. Defnyddio'r un brwsh, defnyddio'r un maint, just gyda lliw gwahanol. A nawr, allai fynd ar draws. A dwi jyst eisiau gorgyffwrdd tyma bach gyda'r coch. Dyna ni, rhywbeth fel yna, hyfryd. A chi siŵr o fod dyfalu beth sy'n dod nesaf, i ni'n mynd i fynd sieden yn o leiach eto, a ni'n mynd i fynd i'r paint melyn. Dyna ni. A wedyn ni'n mynd i osod llinell ar hyd canol y cynfas, y dweud gwyn. Ni'n mynd bron o bod reit ar draws canol y cynfas fyna. Right. Felly dyna'n awyr ni. Dyna'n awyr ni y machlud yr haul. Felly beth sy'n eisiau gwneud ni nawr yw'r môr. Felly be fi'n ei wneud yw cydio yn y paint glas mwyaf tywyll yma. Iawn. A dwi'n mynd i ddechrau o'r gweilod a dod i fyny. Nawr, licen ni gael tymau bach fwy reolaeth dros yr ffin yna rhwng y môr a'r awyr. Felly be dwi'n mynd i wneud yw dod lawr y maint y brwsh. I ryw hanner ffordd rhywbeth fel hyn iawn, byddwn ni'n dweud. Iawn, dewch lawr y maint y brwsh. A beth welwch chi wedyn yw bod chi'n gallu falle llunio llinell ychydig fwy taclus rhwng y môr a'r awyr. A wedyn lle fynd nôl lan y maint y brwsh to wedyn os i fi moyn just llenwi mewn unrhyw fylches da fi, unrhyw gaps. Siwt ti'n dod ymlaen fyna, Siwan? Fi'n joio'r brwsh ma. O, hwn yw un o'n hoff brwshes i fan hyn, yn yr pot argraffiadaeth, yn yr pot defnyddiau celf. Right, nawr, dewch i ni gael arbed hwnna, enw'r ffail. Nawr, mae Express yn arbed popeth i ni'n neud drwy'r amser, ond mae wastad yn arfer dda i roi enwau yn hwyrol. Ar hyn o bryd, mae wedi arbed hwn gyda'r enw di-deitl gyda'r dyddiad heddiw. Wel, dwi'n am lot o help, ydw e. Felly, dewch i ni gael clicio fyna le mae'n dweud di-deitl, a dwi just yn mynd i alw hwnna yn... be ddewn ni alw hwn? Newn ni alw hwn yn e-sgol cefndir. A wedyn, os fi'n dechrau pob un o'r rhain gyda e-sgol, yna byddai chi gweld nhw fel set gyda'i gilydd. Right, gret, dechrau da. Nawr, i ni'n mynd i animeiddio y gwaith yma draw ar brosiect arall. Felly, dewch i ni gael dechrau'r prosiect yn hynny. Felly, i fynd nôl i dudalen cartref Express, y gyd sy'n angen i chi wneud yw clicio ar yr A liwgar fan hyn yn y cornel top, Icon Express, logo Express, a mae hwnna yn mynd â ni nôl i'r dudalen cartref. Right, nawr dewch i ni gael dechrau ein prosiect, ein animeiddiad. Nawr i wneud hynny, mae eisiau cynfas sgwar arno ni. I gael cynfas sgwar, cliciwch ar y smotyn glas yn y cornel top ochr chwith. Clic ar y smotyn glas, a ni'n mynd i ddewis sgwar. Mae'n dweud efo yna, sgwar. A be licen ni'n neud fan hyn nawr yw dod mewn â y darlun na dwi newydd greu. Ia, felly ni'n mynd i arlunio nifer o wahanol bethau, a ni'n mynd i gasglu nhw i gyd at ei gilydd yn y prosiect yma i greu'r animeiddiad. Right, wel, mae popeth dwi wedi creu ar Express, gan gynnwys arlunio, yn byw yn eich stwff ar yr ochr chwith. Nawr fe welwch chi fotwm yna sy'n dweud eich stwff a icon folder. Felly os gliciau ar hwnna,
yn ddigon defnyddiol y pethau mwyaf diweddar fydd ar y top. Felly dyma e-sgol cefndir fan hyn. Lle glicio ar hynna. A mae wedi gosod mewn fyna i fi ar y cynfas. Right, nawr te. Mae eisiau ni fynd i arlunio eto. Be ni'n mynd i wneud nesaf yw i ni'n mynd i gael aderyn yn hedfan yn yr awyr. Iawn, dyna beth ni'n mynd i wneud nesaf. Felly dewch i ni gael neidio... welly ni enwi'r ffeil yma, ynddo fe? Felly ni enwi fe, siwt. Felly fi'n mynd i glicio lan fan hyn nawr le mae'n dweud heb deitl. A na i alw hwn yn e-sgol animeiddio. E-sgol animeiddio. Right de. Sio mae'n dod ti, Siwan? Ero, fi wedi dilyn dy gamau di. O, gwych. Ardderchog. Right. Felly be fi'n ei wneud nawr yw mynd nôl i'r app arlunio a ni'n mynd i arlunio aderyn. A unwaith mae'r aderyn am barod, i ni'n mynd i ddod nôl i'r prosiect yma a tynnu fe mewn. A wedyn beth newn ni yw, a ni'n mynd i arlunio sawl peth ar hyd y sesiwn, ond unwaith i ni wedi dod mewn ar aderyn, newn ni ddysgu sut i animeiddio hwnna yn syth. Right, felly, chi siŵr yn cofio nawr, fel i ni'n mynd i fynd nôl i'r dudalen cartref, i ni'n mynd i glicio ar eicon Adobe Express, cornel top ochr chwith, clic, a i ni'n mynd i arlunio eto. Nawr, pidwch y phoeni, os mae'r syniad o arlunio aderyn yn hedfan yn swnio tyma bach yn anodd, dwi ddim yn gallu gwneud e'n dda iawn, felly gewch chi weld nawr, ni'n mynd i wneud jobyn syml. Dim ond silhouette, dim ond... beth yw silhouette? Beth yw silhouette yn Gymraeg? Dim cysgod. Felly, mae'n mynd i fod yn ddiall. Ie, achos mae'r haul yn mynd i fod yn tywynnu ochr arall i'r aderyn i ni, mae'n mynd i ymddangos yn ddi i ni, silhouette. Right. Dewch i ni gael nôl te, arlunio, creu llun, robot lliwgar, cerdyn lliw oren, a dyma ni'n gael darn o bapur ffres i beintio. Right, nawr, aderyn. Wel, ewch i brwsys, a i fi mynd i gadw at y pot defnyddiau celf, ond na i ddefnyddio felly brwsh gwahanol tro yma, dim yr un argraffiadaeth ffrenig. Chi brwsio bach o'i reolaeth yna. Drio ni y brwsh budur. Rhywun olchi'r brwsh. Fain o hwnna sy'n digwydd yn yr ysgol chi, bod pobl ddim yn golchi'r brwsh. A wedyn chi'n dod i dreul defnyddio fe, mae wedi sychu lan y galed i gyd, a wedyn chi'n cael y mylon bach garw fel hyn, fel sydd dyn ni ar y brwsh budur fan hyn yn Express. Felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna, brwsh budur. Right, a tro yma, achos mae silhouette yw gall y paint fod yn ddi. A beth i fynd i wneud, dewch ni gael gweld pwy fath o faint dyn ni ar y brwsh. Right, byddwn ni'n gweud bod y brwsh na bach yn rhy fach, felly da i ddad wneud hwnna. Nawn ni ddod lan y maint y brwsh i tua hanner ffordd. A beth dwi eisiau wneud i ddechrau yw just cilch reit yng nghanol y cynfas, os allai. Just cilch bach, na ni, rhywbeth fel la, reit yng nghanol y cynfas. A hwnna yw corff yr aderyn, achos mae'n hedfan. A na gyd sy'n siarad ni rili yw dwyaden wedyn yn dod bant o'r corff yma. Wedi sy'n bod yn syml, dy fe? Right. Nawr, be na i ar gyfer yr adenydd yw falle dod lawr y maint y brwsh tymau bach. Dim lot, just tymau bach yn llai. A be dwi'n mynd i wneud yw just trial, na ni, rhywbeth fel na, ymestyn i fyny dwyaden. Syml. Nawr, fi'n gwybod dwi ddim yn edrych yn gret, ond pidwch y phoeni, achos mae'r adar fan, fi'n fach, bant yn y pellter, felly bydd nhw'n iawn. Ond cofiwch, os ych chi ddim yn hapus gyda rhywbeth, allwch chi os ddad wneud, ond chi'n gwybod beth, mae hwnna yn iawn i fi. Nawr, ar hyn o bryd, mae'r aderyn yma ar gynfas papur gwyn. Chi'n gweld, mae sgwaryn gwyn gyda ni, o amgylch yr aderyn. Felly, os bydden ni'n dod â hwnna mewn i'r prosiect arall nawr, bydde aderyn dyd ni, ond bydde fe ar ryw sgwaryn bach gwyn, bydde'n edrych yn rhyfedd iawn, bydde fe. Felly, beth sy'n ni wneud yw tynnu'r cefndir, mae eisiau ni gael dim lliw cefndir i'r dudalen yma. A i wneud hynny, mae'n rwydd iawn, lan ar dop eich sgrin chi, fe welwch chi fotwm sy'n dweud lliw'r cefndir. Rwch glic i hwnna, a welwch chi fan hyn, y dewis cynta yw'r bocs bach gwyn yma gyda llinell goch trwyddi. Os dwi'n dewis hwnna, dim llenwi. Mae'n cael gwared ar y papur gwyn,
A be welwch chi yw, mae bron o fod yn edrych fel rhyw bwrdd, bwrdd gwyddbwyll yn dweud. Bach, llwyd a gwyn. Mae hwnna yn golygu bod dim cefndir yn ni. Right, enw ffeil. Beth ti'n meddwl fi'n alw Siwan? E-sgol aderyn. O, ti'n iawn. Ti'n iawn, na gwmwys beth o'n i'n mynd i wneud. Ti'n iawn. E-sgol aderyn. Right, gret. Nawr te, dewch ni gael gweld os ych chi'n cofio y broses wnaethon ni ddysgu rhyw 5 munud yn ôl, sut i ni'n tynnu llun allan o'n fy ffeiliau eich stwff mewn i'r animeiddiad. Wel, y peth cyntaf sydd eisiau gwneud yw dod o hyd i'r animeiddiad na ni wedi dechrau creu. Felly, cliciwch ar eicon Adobe Express i fynd nôl i'r dudalen cartref. Nawr, mae'r ffeiliau diweddar i gyd lawr fan hyn ar waelod y sgrin. Chi'n gweld nhw fan hyn. Felly, na'r darlun nes i o'r awyr. Chi'n gallu gweld mae enw fe fan'na, e-sgol cefndir. Dyma'r aderyn dwi'n newydd greu. A yn y canol fyna, e-sgol animeiddiad. Wel, hwnna yw'r un dwi eisiau agor lan. Felly, dwi'n mynd i glicio fyna i agor yr animeiddiad i fyny. Iawn de. Dewch i ni gael dod mewn ar aderyn. Felly, i ychwanegu'r aderyn, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, le mae'n dweud eich stwff. Clicio'r aderyn. A dyna ni, chi'n gweld, does dim cefndir, does dim sgwaren mawr gwyn tu ôl i hwnna nawr. Does dim cefndir gyda fe. Right, wel, dewch i ni gael dechrau dysgu am animeiddio. Nawr, yn gyntaf, yr awyr a'r môr yma, dewch i ni gael gosod hwnna fel cefndir yn tudalen. Nawr, allech chi ail-feintio fe a'i roi e mewn lle, ond mae yna fotwm ar Express ar y chwith fan hyn sy'n dweud gosod y cefndir. Os gliciwch ar hwnna, bydd e lenwi'r papur a roi e yn y cefn i chi yn syth. Reit e. Nawr, yr aderyn yma, wel, bach yn fawr ar y foment. Felly dwi'n meddwl lawr ar maint. Cydio yn y ddolen yn y cornel, dod lawr ar maint. Right, nawr. Mae cysyniad gyda ni fan hyn. Nawr, allan ni gael yr aderyn yma yn hedfan o amgylch y sgrin, ond bydde hwnna ddim yn edrych yn naturiol iawn, achos ni hefyd yn moyn bod yr aderyn yn chwifio i adenydd. Felly mae yna 2 animeiddiad yn digwydd fyna. Mae'r aderyn ei hun yn gofod animeiddio o fewn y bocs yma sydd â ni. Iawn, chi'n gweld mae'r aderyn o fewn bocs. Felly ni moyn i'r animeiddiad i ddigwydd tu fewn i'r bocs, ond yna ni moyn i'r bocs ei hun i animeiddio hefyd. Iawn? Felly, i ni yn rhoi animeiddiadau tu fewn i animeiddiadau eraill. A mae hwn yn gysyniad, mae hwn yn syniad animeiddio, ti'n meddwl bach mwy cymleth na'r arfer. Roed, wel, dewch i ni gael animeiddio yr adenydd yn fflapio lan a lawr. Felly, cliciwch ar eich aderyn, ac yna ar y cornel top ochr chwith, fe welwch chi fotwm sy'n gweud animeiddio. Roed, nawr. Mae da ni 3 opsiwn fan hyn, mewn ailadrodd allan. Wel, ydy ni moyn i'r aderyn yma i ddod mewn i'r bocs bach mewn rhyw ffordd? Na, ni moyn i'r aderyn i wastod fod yn y bocs yma. Felly, dyn ni ddim yn moyn defnyddio effaith animeiddio mewn, nag allan, beth i ni moyn yw effaith animeiddio sydd yn ailadrodd. Nawr, mae sawl un cywch chi drial fan hyn, iawn, a ambell un doniol iawn sydd ddim falle yn mynd i fod yn lot o help. Enghraifft, dewch ni gael trial bwnsio. Wel, sa'n siŵr beth yw hwnna. Mae'r aderyn na yn mynd i gael pen tost yn ôl gyda'r effaith yna. Beth am rhywbeth fel awel? Chymod, mae hwnna'n oce, yn dweud ar un yr awel. Yn chwifio, ond dwi ddim falle yn gwneud lot fawr. A wedyn mae da ni gwynt. Diolch mi, le mae'n mynd siglo i gael dyn ni fan hyn hefyd, chi'n gweld? A os ych chi'n sgrolio lawr, mae llwyth o wahanol rai gael dych chi, enghraifft mynd fel yo-yo ac yn y blaen. Ond licen ni drio cael yr adenydd yma yn mynd i fyny ac i lawr. Felly dewch i ni gael mynd nôl i'r effaith awel yma. Achos beth ni chi'n neud yw, pan ni'n dewis effaith animeiddio, os dim rhaid i ni gymryd e jyst fel mae e, ni'n gallu mynd mewn a wneud newidiadau i'r effaith ei hun, gan glicio ar y cylch yma gyda'r llithrydd, gyda'r toggles yma. Felly os yna glicio ar hwnna, chi'n gweld bod da ni ddewisiadau eraill.
Felly, a wrth i chi newid nhw, fyddwch chi'n gweld yn dangos eich chi, yn rhoi rhagolwg i chi, felly os na i ddod lan ar cyflymder, o, diar. Right. Neu'r hyblygrwydd, mae'n mynd i fod yn gallu plygu yn fwy, neu yn llai. Iawn. Ond hefyd, fi moyn yr adenydd i fynd i fyny ac i lawr. Wel, maen nhw i fyny reit nawr, felly'r symudiad i fi moyn yr adenydd wneud yw i fynd lawr, yn dyfe. Felly, dewch i ni gael clicio fan hyn le mae'n gweud cyfeiriad ar lawr. Right, mae hwn yn well. Beth am bach fwy o hyblygrwydd? Nawr, ble licen ni iddo fe gael ei pinio? Pwy ddarn o hwn sy'n eisiau aros y llonydd? Wel, y top falle sy'n eisiau aros y llonydd. Felly, allai glicio ar yr ardal pinio i dop y bocs. Dych ni gael gweld nawr. Ydyn ni'n dechrau? Hang on, mae'r gweilod yn gweithio well. Right, mae'r gweilod yn gweithio well. Felly, ni'n arbrofi gyda y gwahanol lithryddion, y gwahanol toggles yma, y gwahanol fotymau. A beth sy'n eisiau gwneud, os dim ateb perffaith i gael dy chi fan hyn, mae rhaid i chi chwarae rownd gyda fe, a dod o hyd, dyna ni, falle rhywbeth fel la, bach yn yr afach, falle, i ddewisiadau animeiddio sydd yn mynd i wneud ei edrych, licen ni sy'n nhw sy'n mynd â gilydd, so'n gwybod beth sy'n mynd i wneud. Sy'n mynd i wneud ei edrych fel bod yr aderyn yma, na ni, mae hwnna'n edrych yn gret. Fi'n hapus iawn o hwnna, fel bod e'n chwifio i adenydd. Right, fi'n credu bod eisiau ni swapo draw ar ei sgrin siwan, achos fi'n siŵr bod pawb yn fisi fan hyn yn potsian, a mae eisiau bach o amser ychwanegol, felly. Felly, os eisiau fi stopio neu ti chi cymryd drosto? Dyna wel. Ti sy'n gweld hwnna? So fel hyn mae'n fi'n edrych. Ie. A siwt fi'n chwarae hwnna nawr te? Right, yn y cornel gweilod ar y chwith, mae'na fotwm chwarae bach fan'na, ti'n gweld? Na fe. So na i fi fan'na? Neis iawn. Neis iawn. Ei, fi licor y gefndir, di siwan? Good. Hyfryd. O'n i'n gweud bod fi licor gwrstwel. Wel, ni di gweithio galed yn creu'r aderyn na. Nag ni, bydde fe'n drenu bod ni ddim yn gallu falle ailgylchu tyma bach o'r gwaith caled na. Felly, dewch i ni gael gweld, achos beth am gael mwy nag un aderyn hedfan. Right, yn cybod ni'n ôl ar y sgrin i nawr. Felly, am i ni i ddyblygu'r aderyn yma, a wrth wneud hynny, ni'n mynd i ddyblygu'r holl waith na ni'n wneud yn gosod yr effeithiau animeiddio hefyd. Felly, i ddyblygu hwn, y gys rai chi wneud yw dewis yr aderyn, a wedyn lan ar y ddewislen fach ar dop eich sgrin chi, fe welwch chi fotwm gyda 3 dot, y ddewislen mwy. Felly, dwi'n mynd i glicio ar hwnna, a dwi'n mynd i ddyblygu. A nawr, mae 2 aderyn dy fi. Felly, allai glicio i chwarae. Nawr, licen ni tasau nhw'n edrych dy bach yn fwy unigryw. Maen nhw'n wneud y gormod, maen nhw'n synchronise, maen nhw'n rhy debyg iddi gilydd ar y foment. Felly, beth i'n neud, dwi'n clicio ar yr ail un, a fi nôl mewn i'r effeithiau animeiddio awel fan hyn. A falle jyst dod lawr o'r cyflymder tyma bach, fyny ar hyblygrwydd tyma bach, newid y canran pen tyma bach. Na ni, a nawr, dyle'r 2 aderyn yma nawr, chi'n gweld, maen nhw'n fwy unigryw, maen nhw'n wneud peth bach i hun. Wrth gwrs, gallwn ni wneud un ohonyn nhw tipyn yn llai, un ohonyn nhw'n fwy. Na ni, a nawr mae da ni 2, mae hwn bach rhy llonydd nawr, mae bach fwy o... Na ni. Right, iawn. Nawr mae da ni 2 aderyn. Ac i ni hefyd wneud pethau bach fel newid yr ongl ychydig. Chi'n gweld fan hyn, mae da ni yr arf cylch droi fan hyn o dan bob bocs. Felly llai droi hwnna ar tym bach o ongl, a beth am roi hwnna ar tym bach o ongl. A mae'r un ma sy'n fwy yn edrych fel bod e'n nes atau, a mae'r un sydd yn llai yn edrych fel bod e bant yn y pellter. Right, dewch ni gael chwarae hwnna. Na ni, iawn. Right, nawr. Fi'n hoffi'r animeiddio sy'n mynd ymlaen tu fewn i'r bocs. Iawn, tu fewn i'r bocs na, mae'n animeiddio da yn digwydd. Ond right nawr, ond nesa, i fi moyn bod y bocs i hun yn symud ar hyd y cynfas. Felly, i wneud hynny, beth ni'n mynd i wneud yw roi y 2 aderyn mewn grŵp gyda'i gilydd. Iawn? Felly, i roi nhw mewn grŵp gyda'i gilydd, jyst llusgwch focs
a wneud yn siŵr bod chi'n cynnwys y ddau aderyn. Iawn, jyst, na wneud na to. Dechrau ar y llwyd fan hyn, tu fas y canfas, clic a llusgo bocs i ddewis y ddau aderyn. A yna ar y ddewislen fach na ar y top, fe welwch chi fotwm sy'n dweud grwpio. Felly, ni glicio ar hwnna. A nawr maen nhw mewn grŵp. Nawr, oherwydd bod nhw mewn grŵp, allwn ni animeiddio y grŵp cyfan. Felly, dewch i ni gael mynd i'r ail adrodd o dan animeiddio. Trwy hyn, beth am ddewis yr effaith bobio sydd gyda ni fyna. A to, llwch chi glicio arno fe to, falle bod fi moyn bod e'n digwydd yn arafach, ond gyda mwy o ddwysedd. Llai o ddwysedd. Ac yn sydyn reit, dwi ddim yn edrych fel bod y ddoi na yn perthyn iddi gilydd, yn rhan o'r un peth, hyd yn oed bod nhw'n yr un darlun. Maen nhw'n edrych yn hollol unigryw. Right. Dewch i ni gael mynd nôl i arlunio cwch bach, fi'n credu. Cybwys i ni gael cwch bach nawr. Felly, chi'n cofio fel i ni'n mynd nôl i'r app arlunio, i ni'n mynd i glicio ar yr A liwgar, cornel top ochr chwith. A yna i ni'n dod lawr i'r robot lliwgar fan hyn. A mewn fan hyn, i ni'n mynd i arlunio cwch syml. Felly, dewch i ni gael cydio yn yr un brwsh, y brwsh budur. Felly, brwsh, cornel top ochr chwith. Defnyddio celf, brwsh budur. Paint D, popeth yn iawn. Right, be fi'n ei wneud yw, just dechrau'n gynta gyda top y cwch, rhywbeth fel yna. Rhyw gromlin, rhyw curve. Nawr ar Express, os ych chi moyn siapau fwy perffaith, os ych chi'n oedi ar ddiwedd y siap, fel hyn, oedi, dim gadael y bus i fynd, mae e'n snapio, chi'n gweld, chi'n gallu creu fersiwn mwy taclus o'r siap. Felly, os ych chi'n ffind o fe'n anodd i wneud llinellau syth, fel hon, dwi hwnna ddim yn linell syth da iawn. Os ych chi'n oedi, na ni, chi'n gweld mae Express yn tacluso fe gyd lan i fi. Right then, dewch i ni gael, o'n i licio'r gromlin na, felly ni'n mynd i wneud bach o curve, bach o gromlin fel na. Na ni, a hapus do hwnna. Right then, a nawr i fi'n mynd i just wneud llinell syth fel na. Rwy'n fath o linell syth yn gros y gwaelod. Ac yna cromlin bach. Lan i'r top, falle? No, fi licio hwnna fel ma fe. Mae hwnna'n iawn. Nawr te, mae yna bot paint wedyn, allwn ni ddefnyddio draw ar chwith i lenwi hwn. Paint i, llenwi, hyfryd. Right, beth am rhyw fath o y mast? Felly, sa'n gwybod pam fi wedi dechrau creu'r cwch ma mor uchel lan ar y papur. Bydde fe lot wedi ni wedi rhoi fe lawr o'r gwylod. Ond dim ot! Newn ni gyrru mlaen. Right. Felly, licen ni gael llinell syth ar gyfer y mast. Na ni, fel yna. Hyfryd. Nawr, os mae'r cwch ma ar y môr, dyn ni ddim yn mynd i weld gwaelod y cwch, ydyn ni? Achos mae'r darn na o fe mynd i fod o dan y dŵr. Felly, mae eisiau ni gwato, mae eisiau ni guddio gwaelod y cwch gyda ragor o ddŵr. Felly, beth sydd eisiau chi wneud yw mynd i gydio yn y brwsh argraffiadaeth Ffrengig, wnaethon ni ddefnyddio i greu y môr, y paint glas tywyll na. Nawr te, a be fi'n mynd i wneud yw, heb fod yn rhy ofalus, yw just cuddio gwaelod y cwch gyda patchyn eitha aniben o ddŵr. Na ni. Nawr, fi'n credu bod fe'n syniad da bod ni a falle rhyw ewyn gwyn ar dop y dŵr ble mae'r cwch yn torri'r dŵr. Felly dewch i ni gael cydio yn y brwsh llinell llun gopi. Llinell llun gopi. Mae hwn yn brwsh cool, fi licio hwn. Felly na ddewis y brwsh llinell llun gopi. A tro mai, wni ddefnyddio paint lliw gwyn ar gyfer yr ewyn ar dop y môr. A be dwi'n gwneud yw just peintio tym bach o wyn ble mae y cwch yn torri dŵr y môr. Nawr, cefndir. Beth sy'n eisiau gwneud i'r cefndir, Joan? Mae eisiau gwneud yn
See-through. Na. O, ti'n mynd o'n Beth yw'r gair cywir? Dryloiw, ie. Neu bydd y cwch ma mewn bocs gwyn. Fydd hwnna'n rhyfedd. Felly, cofiwch fynd i liw'r cefndir a'i newid e'n dryloiw. A mae hwnna felly mynd i helpu chi weld eich llinell llun gopi yn well, yn dweud, achos mae paent gwyn a'r bapur gwyn yn amhosib i weld. Felly, os ydych eisiau rhoi tym bach fwy o'r ewyn gwyn arno, be ti'n meddwl o'r brwsh na? Fi'n dwlu ar y brwsh llinell llun gopi na, mae'n cŵl iawn. Ydy, mae'n neis, ydy. Right, na fe, fi'n hapus hwnna. Wel, chi'n enwi hwnna yn e-sgol cwch. Iawn. A ni'n mynd i fynd nôl a ychwanegu hwnna i'n animeiddiad. Nawr pa un yw'r animeiddio? Wel, awr y gweilo fi welwch chi, e-sgol cwch, a hwn yw e-sgol animeiddio. Iawn? Felly, nid yr un na, hwnna yw jyst y cefndir. Dyma fan hyn, e-sgol animeiddio. Right. Wel, mewn a fe te, mewn a'r cwch. Felly, dwi'n mynd i fynd i eich stwff. A dyma'r cwch fan hyn, e-sgol cwch. Nawr, gan bod yr dŵr na'r weilo'r cwch, union yr un brwsh, union yr un lliw a'r cefndir, dylen ni fod yn gallu dod lawr o hwnna ac yn eitha roedd cuddio'r ffaith bod e ar wahân. A gyda hwnna, byddwn ni'n dweud just animeiddiad bobio, falle byddai'r un gorau. Llwch chi drio gwahanol rai. Cofiwch mynd i ailadrodd, animeiddio, ailadrodd. Llwch chi drio gwahanol rai. Chi'n bod? Na, dwi'n meddwl bod rawel ddim yn gweithio. Dwi'n bwnsio ddim yn gweithio. Na, chi'n moyn bod y mast yn sefyll yn sownd. Felly byddai ni'n meddwl, falle do'r un bobio yma yw'r un gorau. Ie, fi'n credu ni. A falle bod eisiau dod lawr ar dwysedd tyma bach. A'r gyfrymder hefyd. Wel, gret. Wel, allwch chi glicio chwarae nawr a gweld eich adar chi yn animeiddio. Gyda'r animeiddiad i'r adenydd yn digwydd tu fewn i'r bocs. A'n cwch ni yn animeiddio fyna hefyd. A, chi'n bod, megis dechrau yw hwn. Ni wedi cyrraedd diwedd yn amser ni i wneud hwn nawr. Ond megis dechrau yw hwn, yn sicr fydden ni falle yn arlunio hael mawr nesaf i roi hwnna fyna. Allwch chi hyd yn oed dechrau meddwl am bethau fel adlewyrchiad yr cwch ar y deryn. Iawn? Os i ni'n dyblygu yr grŵp yma, dyblygu'r grŵp, dyma set arall o'r adar. Mae eisiau fi wedyn falle i flipio hwnna yn vertigol o dan golygu safle. Na ni. Fel na. Achos mae jyst i adlewyrchiad nhw yw falle bod eisiau bod yn anrhyloiwedd ar hwnna. Lawr i fod yn ysgafn. A chi'n gweld fyna nawr, mae'r adar na sydd da fi yn y môr, union yr un peth y rai sy'n lan yn yr awyr. Ond byddai rai fi wneud siŵr bod e ddim yn dod lan dros ben y môr. Chi'n ei cael symud hwnna lawr dyma bach. Chi'n cael symud y grŵp ma lawr. To, na ni. Chi'n gweld ni'n cael adlewyrchiad yr aderyn mewn yn y môr fyna hefyd. Right, wel. Allech chi fod yn ychwanegu troslais, gan fynd i ychwanegu cynnwys, ac o dan cyfryngau, llwch chi recordio troslais. Felly'n dweud rhyw stori am fôr-ladron, neu hyd yn oed chwilio am gerddoriaeth addas i roi fel cefndir hefyd. Ar y diwedd, llwch chi lawr-lwytho hwn fel MP4, neu fel GIF, os nag chi'n defnyddio sain, llwch chi lawr-lwytho fe fel ffail GIF, neu y peth hawsa i wneud yw i glicio rhannu a cyhoeddi fe fel dolen gweld yn unig. Unrhyw un sydd wedyn yn clicio'r ddolen a maen nhw'n gallu clicio a chwarae a clywed os y sain ydych chi eich animeiddiad bendigedig a gweld eich darluniau chi'n dod yn fyw. Wel, na ni. Os ych chi'n neud fwy ac yn ychwanegu fwy o'r stori, byddai ni'n dwlu gweld nhw. Felly da chi rannwch nhw gyda'r e-sgol os ych chi yn ymhelaethu ac yn ychwanegu ragor i'r stori'r cwch ma. Ond fi'n credu, Siwan, bod ni'n dod i ben. Licen ni weld ein di os oes amser dyn ni? Wel, sa i wedi dod i ben ar adlewyrchiad. Wel, na. Ond nawr te. O, fi licio'r ewyn gwyn ar y cwch. Ie.
hwnna'n gweithio neis iawn. Wel, diolch. A fi'n siŵr bod pawb, bod lluniau pawb, a ti'n gweud bod rhai yn dod i sesiynau di ta beth, so fi'n siŵr bod nhw yn mwy o pros na fi, achos tro cyntaf fi ar Adobe, felly diolch yn fawr iawn i ti, Meredydd. Croeso. Wel, mae hwn yn rhywbeth bach gwahanol i falle beth bydden ni fel arfer yn neud yn y O, sesiynau reit. byw. Ti'n bod, o'n i'n meddwl gan bod nhw'n yn rhyw sesiwn fach arbennig, bydden ni'n edrych ar rhyw sgiliau felly ty bach fwy cymleth. Felly, rhain o'ch chi sydd wedi bod i'r gwersi byw fel arfer ni'n neud pethau fel creu fideos neu posteri, ffeithluniau, math na o bethau. Ond mwyn wedi bod yn gyfle i bod tymor bach fwy creadigol to, fydden ni'n meddwl. Ie, wir. A fel wedodd Meredydd, cofiwch rannu nhw, rhannwch nhw gyda fi neu ar Facebook a Instagram a tago ni, byddwn ni'n rili joio gweld beth chi wedi creu heddi ar ôl y sesiwn. Felly, diolch yn fawr ti, Meredydd, am yn tywys ni drwy yn sesiwn cynta ar Adobe. Edrych mlaen at weld ti mewn pythefnos nawr, ynddo fe? Ie, gret. Disgwyl mlaen. Lyfli. Diolch yn fawr i chi gyd, a welwn i chi wythnos nesaf. Ta-ra! Hwyl.